reason why Africans are poor is because its leaders have made that choice. What choices do you plan to make as a leader that would deliver Malawi out of poverty? Ziko mkwambiri nakumvani kuti zochita zatsogoleri zikubweretsa umphawi. Poyambirira chimene chikuchitika tachuluka atsogoleri ongothwa lilime koma zimene zimatuluka pamene pomwina sizenizeni. Kudzikonda kwa atsogoleri kukubweretsa umphawi mdziko komanso kusachedwa kuyiwala ngati mtundu. Mavuto adzanadzana lomweri kuti awa amatibera adzanadzana lomweri lero tayiwala kwatsala masiku 47 adzisankho tufuna ati avoterenso. Kusakonda kuyima pa choona timatha kuona kuti choona ndichi mtsogoleri nkukasankha dala zimene zili zabodza. Komanso timakonda kuchemerera anthu okuba timanena kuti ma big man nkuonjezeranso kuti big man wankulu tichepetse mchitidwe umenewo. Komanso atsogoleri tisaziyese enu ake adziko ziko mukwambiri. Thank you so much. Malawi has been said to be policy rich but implementation poor. What is it in your leadership that will turn the situation around? Dr. Chilima. Thank you. Before I respond, just to say that the timer is off. The timer is. So maybe there is another way of tracking time. Yes, please. Would like to stay within. Can our technicians please take care of the timer, please? Yes, please. Go ahead. Still off on our end, but that's fine. Ndizoona kuti kuno ndondomeko zidakhazikitsidwa kale zabwino ndiponso ndizoona kuti mwina sizigwira ntchito yoyenera kuti zigwire. Kodi tsono yankho lake nchani? Poyamba tikhazikitse chikhalidwe chokuti tikayamba ntchito tidziwunikanso kuti kodi ntchito yoyenda bwino kapena siyoyenda bwino. Zimene timafuna kuti tizifikire koyambirira zikutheka sizikutheka. Ngati zisakutheka tisinthe, ngati zikutheka tiwonjeze moto kuti tifike kumapeto mwansanga. Chachiwiri, iwo amene akukwanitsa ntchito akwezedwe pa ntchito chifukwa akutha osati chifukwa choti ndi abale wauje ndi achipani chakuti ndi amtundu wakuti. Amene sakutha ntchito achotsedwe tilembena amene ntchito amatha. Tikusisitana kwambiri ku dziko kuno. Kacha yonena kuti anthu adziyamikidwa adzitamandidwa pukhapu pamene akuonetsa zooneka osati chifukwa chokondedwa zikomo kwambiri. Thank you so much. In the interest of time, we now move on to our next question. And our next question is, if elected into power, how prepared are you to incorporate the ideas of those that lost the elections? We move on to Dr. Chilima. Zikomo kwambiri. Sinimaziwa kuti zisankho amawina anthu awiri. Funso lanu talimva bwino kuti kodi ma program ena ndi ndondomeko zidzapitirira bwanji. Poyambirira tikonze ntchitidwe umene wakhala uli m'mbuyomu. Dziko la Malawi tikamati Malawi government kuno timakonda kusokonezanso nkumalipaka mayina a anthu ngati lero timamva kuti the Mutharika government iyi ndi Malawi government mpaka na kalekale zimasintha ndi zipani zolamula. Tisamatenge mayina a anthu nkumayika kusandutsa boma iyayi. Zoyamba kusintha ndi zimenezo mindset change kaganizidwe kathu. Kachiwiri pofuna kupitiriza ndondomeko ife manifesto yathu tanena kuti tifunanso tiyambe tikhazikitse vision ina 2050. Iyi ya 2020 yakanika koma tikhazikitse yatsopano vision 2050 ipitirize zinazi zikomo kwambiri. Thank you. Ndifunse kwa a president omwe akuyimira zisankho zikubwerazi kuti azachitapo chiyani kumaphunziro a Chinyamata amene akukumana ndi mavuto ngati amene nakumana nawo ine akusowa kwa fizi. Dr. Chilima.
mumthandiza bwanji Mona Lisa. Zikomo kwambiri. Poyambirira ndinene kuti nkhani wakamba Mona Lisa pano ikukhudza madera ambiri a dziko lino. Ndipo ndimafunanso ndipemphe mtundu wa Malawi kuti tikamamva nkhani ngati za Mona Lisa izi tizipsa mtima tisamasekerere. Chifukwa chake nchakuti misonkho chiperekerecho koma zochita zake nkukulitsa mimba za wanthu chifukwa chakuba. Ifeyo manifesto yathu mutu wake ndi tsogolo lathu. Tsogololo tukamba la Chinyamata. Tikayang'ana statistics manambala pa population chiwerengero cha dziko lino chimene chili pa 17.5 million, 13.7 ndiwo chepera zaka 34. Kutanthauza kuti mmenemo muli gulu ambiri amene akumana ndi mavuto ngati a Mona Lisa. Manifesto mwathu tanena kuti tikhazikitsa mabasare anthu azipita ku skulu mavuto awo atha. 30 seconds. Kwa ine kunali kufuna kungokonza kokha kuti pamene tikulankhula pano mtundu wa Malawi kuti mvera ndiye tiyesetse kuti tizikambanso zoona zokhazokha. Chifukwa kumanena kuti 2001 ife timalipira school fees ku university mbodza ife adatachoka kale. Chachiwiri nkhani imene ili pano aliwonse ali manifesto awo ndipo aliwonse ali ndi kuthekera kumene adzakhazikitsire manifesto awo tisachulutse nkutapana bodza pano. Dr. Chilima. Zikomo kwambiri. Tiyamvetse bwino Achinyamata kuti ali magawo atatu: skilled, semi-skilled, unskilled labor. Kachiwiri pamene tikubweretsanso mayankho amavuto a Achinyamata tisatenge ngati onse zosowa zawo zofanana. Ena afuna maphunziro kuti azigwira ntchito, ena afuna maphunziro kuti akhale paokha odzimira paokha malingana ndi maluso ndi mdalitso amene Mulungu adawapatsa. Chifukwa chake ife tikugawa zochita ndi Achinyamata. Gulu loyamba apeze ntchito tidalonjeza ntchito zosachepera 1 million. Gulu lachiwiri ndi 40 billion kwacha fund imene tifuna kukhazikitsa kugwiritsa ntchito ndalama za mapension. Tineneretu kuti ndondomeko zake tikuzidziwa ndi ifeyo. Ndemwe napotsutsa muyambe mwatifunsa kaye kuti tipanga bwanji musanayambe kutsutsa. Kachitatu malingana ndi kasinthidwe kachilengedwe Achinyamatanso akhoza kutengapo mbali popanga zinthu zina ngati njerwa komanso makala mwanjira za makono. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Professor Chisi, Fraser Maki mumthandiza bwanji. No ndiyankhe kaye ndifuna interjection akuti iwo osatiuza koma panopa malafuna kutaziwe akuti namiza twawo. Chifukwa nthawi ikakwana sazapanga kuti sinakuuzeni zimenezo. Nenani pano timve zimene njira yake mzapangira kuti amala aziwe. Chabwino. Osana kuti mkuzi wanokha yayi tatiuzani. Dr. Chilima. Zikomo kwambiri. Pano tikungokamba mitu ya nkhani zimene tingatambasule tikukamba mwachidule. Manifesto yathu sitingayikambe in 30 seconds. Chimene tuonena ndichi ndalama zopereka kwa anthu kuti azipanga mabizinesi m'Malawi muno zilipo ma pension fund. Ndondomeko zake zimene zidzagwiritse ntchito ndi mopanga maubale ndi mabanki ena amene alipo ndi kale. Zonsezo m'Malawi muno zilimo. Nzoona simungangampatse munthu ndalama kuti bizinesi sanapangepo ndi ziyamva kuti munthu akazipepesa asanapweteke. Tipatse ena kuti ali ntchito kale. Zikomo kwambiri. Ansala yake sakhale yofanana. Chifukwa wena afuna ntchito zodzilemba okha azipanga mabizinesi tilinalo lankho. Iwonso amene afuna kuti azilembedwa ntchito namagwira kwa anthu ena yankhonso lilipo. Ndimafuna ndinene kuti ndizoona kuti ngati sitipanga pa Chingerezi amanena kuti critical mass, a ready consumer base, dziko silisuntha. N'chifukwa chake ife mmene momwe tikukambamo za 1 million jobs komanso 40 billion kwacha fund kuti zimenezo ndizikhale zoyambirira tikamapita kutsogolo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Funso lathu lotsatira pa nkhani yomweyo ya
achinyamata ndiye kuti akudandaula achinyamata kuti ifeyo sukulu tikutheka kumaliza ku college kupita kumaliza ndi degree ya credit mwina koma zaka tuyendera kufuna ntchito. Mukatenga boma mwezi wa mawawo ndi ndondomeko ziti zimene mutachite kuti anyamata samapite ku university nkumangowola zaka zambirimbiri koma osapeza ntchito? Zikomo kwambiri. Manifesto ya ife ndibwerezenso mutu wache ndi tsogolo lathu ndetu tsindika pachinyamatapo kuphatikiziranso kuti pa 24 May pano tikamakalumbira ku Bingu Stadium uko inenso ndikhala nduna ya chinyamata. Ndiye muli nkhani mmenemo za mafamu akuluakulu mmene mukhale mafactorenso mmenemo zimenezo ntchito za chinyamata. Tikukambamonso zokonza ntchito za makampani amene si aboma, private sector development, amene pano akutsimphina ena adakomoka ngofuna kulandira chitsitsimutso. Mmenemo muli ntchito. Koma ndimafuna ndibweretsepo nkhani ina pano yapadera yonena kuti vuto lina limene lupangitsa kuti achinyamatawa adzivutika amene avutikira lero ndi nkhani yakatangale komanso kusankhana polemba ntchito. Zimenezo zofuna kuti tithane nazonso. Zikomo kwambiri. Dr. Chilima, tiziti mwalephera ino mmene mwagwirako ntchito mboma? Zikomo. Ine ndi munthu mmodzi wochotsedwa ntchito chifukwa chogwira bwino ntchitoyo. Mukafuna umboni enanso anachitirapo umboni alipo mpano pasanja tili pano adachitirapo umboni ma reforms kuti amayenda bwino. Amayendetsa bwino ma reforms adali ndani mukawerenga mbiri ya dziko lino. Kachiwiri tibwerezenso izi chimene tufuna kukonzera kagwire ntchito ka vice president wa dziko tithane ndi izi totowa pakali alasayimba beru adziyimba adzigwira ntchito yace. Ndinanena kuti dzikoli tiziliuza zoona. Ine simafuna makamba nkhani zina zikhala ngati mwana ulire aswiti. Ma records amboma amakhalapo ndipo tili ndi ufulu kafufuza ndalama zimene zikuperekedwa ku office ya vice president pamene tikulankhula pano. Ndiye zokuti tizibweretsa zina zokuti palibepo sindikhulupirira kuti ndizachilungamo iyayi. Zikomo kwambiri Bambo Kalia. Next we move to the economy. Data shows that there is some gross inequality among Malawians. As we speak now, we have people getting so rich while others are getting poorer. What will your government do to reduce this great inequality gap? Let's begin with Dr. Chilima. 1 minute. Thank you. Ndizoona kuti chuma cha dzikonso sichikuyenda bwino mavuto ngambiri. Ndipo anthu olemera amene alipo ochepa m'Malawi muno akunkana alemererabe ndalama zawonso zambirizo zilizo zipeza mwachinyengo. Ndiye ife manifesto yathu tikunena kuti pomazafika chaka cha 2030 dziko lino lidzakhale mid income economy. Ndiye kuti pachaka anthu onse kapena anthu ambiri akupeza ndalama zosamachepera $1,000 kapena kuti 750,000 kwacha pakutha pachaka. Izo kuti zitheke ndipo ufunanso kuti ndalama kapena kuti economy idzikwera chaka ndi chaka mosachepera 8%. Izo tafotokozera bwino manifesto yathu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Now, if elected into power come next month, one of your tasks would be to develop a national budget. What would be your 3 budget priority areas? Dr. Chilima? Zikomo kwambiri. Oyamba ndinene kuti chitukuko cha dziko chimayambira pa munthu.
pachifukwa ichi budget yathu ikhale yoyang'ana munthuyo kuti citizen centric, ndipo pazofuna za munthu chakudya chikhalepo, ndiye kuti tikonze ulimi kuyambira kumunda mpaka na kunsika, apeze phindu amene ali mdera limenelo. Kachiwiri, chifukwa tidakakamba peza munthu, tikonzenso za maphunziro abwino, aphunzitsi olipidwa bwino pa nthawi yake, namakwezeredwa malipironso pa nthawi yake, usati nthawi ya zisankho yokha iyayi. Komanso pa mapeto pache za umoyo, ndipo kuomba mkota zonsezi zilunjikenso pa achinyamata. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. My Grace Chuma ayalankhani ziwiri zomwe tikufuna kukambirana, ndipo yoyamba ndi yakusowa kwa madzi chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Mudzawathandiza bwanji pa mavuto amene ali nawo My Chuma? Dr. Chilima. Ziko vutolo lilipo ndithu, tikayang'ananso kuma strategic development goals, nkhani imeneyo yakusintha kwa nyengo ilipo ndithu. Kunonso ilipo, tivomereze kuti ndi vuto lokuti ngati sititengapo mbali mwachangu zivuta kuposa amene zikuvutira pano. Oyambirira mbali ya kuonongeka kwa chilengedwe, pali ndondomeko zina ngakhalenso ife manifesto mwathu tukamba kuti tibwenzeretse chilengedwe m'malo mwache, kudzalanso mitengo madera mmene mitengo mwina ida alipo, tilekeze ngati nkhalango kudzala nyama, nkhalango zina kuzomba kumulunguzi, zofuna kuzibwenzeretsa. Ndiye kuti tikatero titeteza chilengedwe kuphatikizapo mitsinje. Tukumbuka kuti malo ena mdziko muno amadziwika chifukwa cha mitsinje imene ida ali kumeneko. Pachiwiri, kugali lomwero tionenso njira zina zopangira makala mwa makono, tinafotokozapo koyambirira kuja. Koma kumbali ya madzi timafuna ndinene kuti mu manifesto mwathu nafenso tukambapo nkhani imeneyi yokuti madzi tiyasamale komanso tiyapange harvest. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Achisi wadandaula mzimayi nkhani yakuvuta kwa madzi. Oyamba tinene nkhani ya climate change. Mayiko azungu anapanga thumba la anthu amene mayiko amene akuononga kwambiri climate polluters azithandiza anthu amene sakupanga polluti. Ife situpanga polluti koma zikutikhuza. Ndiye azunguwo aina kutipasa makhobiri athu abwere kunoko woti ife tikayambe kuzala mitengo. That's number 1. Number 2, tikumbe afumu ndi anthu anu mukundiva panopo kose kumene muli. Inuyo ndi anthu anu. Muyambe kukumba madamu monga imene inachitika kuja kudetsa. Tiyambe kukumba madamu kuti mvula ikamabwera madzi azikhalapo. Komanso nyumba zathu zimene zili ndi malata tiyambe kuyika magatas ndi mapaipi ndi kugumba pena pake papakulu kwambiri pamuzi pathupo kuti madzi avula akamabwera azilowa mmenemo tizitunga pafupi. Tikapanga zimenezo zikhoza kuthekera njira yoyamba. Koma azungu atipase makhobiri athu woti zale mitengo tipange ntchito zathu ziyenda bwino. Zikomo kwambiri. Ndimafuna timalize pa nkhani imeneyi ya kusintha kwa nyengo. Ndifunso lonena kuti nkhani imeneyi ya kusintha kwa nyengo ndiyoti yakhudza magawo ambiri achitukuko chathu muno m'Malawi. Tikukamba nkhani ya madzi, nkhani ya ulimi, nkhani ya magetsi, nkhani ya chuma chimene ndiyoti ikukhudzidwa ndi nkhani ya kusintha kwa nyengo. Mukadzatenga boma mwezi wa mawa, ndi njira ziti zomwe mudzathandizire pa vuto ngati limeneli? Zikomo kwambiri. Nthawi inake timakambapo pano nkhani ya utsogoleri kuti umene onso ukufuna kuti titsindike, chifukwa mdziko mukakhala kuti mwalowa chiopsezo timafuna titsogole kuti anthu ena atengerepo udindo omenyana ndi nkhondo imeneyi ya chiopsezo pa chilengedwe ngwatonse. Tisaloze munthu mmodzi koma kuti titsogolere tike mfundo zonena kuti ena atsatire. Ndi mmene timalimbikitsa muja kuti ngakhale mitsinje ina pano tikunena pano ndi nthawi ya mvula imabwerera. Mvula ikatha tikamafika August, September, October mitsinje iya imaumanso. Koma mutakhala kuti mitengo yabwerera, imeneyo ndi imene imasunga madzi komanso nthaka. Chachiwiri, zina zofuna kuthandiza kumenyana ndi nkhondo imeneyi, njerwa tipeze njira zamakono zowumbira njerwa osati zowotcha aziyayi.
makala tipeze njira zamakono zopangira makala osati awa tikutentha nawo nkhalangowa, ndipo kumapeto kwache tionetsetsenso kuti tikupititsa patsogolo kagwiritsidwe ntchito ka gasi amene tidanena kuti msonkho wa pamenepo tidzachotse anthu adzagwiritsa ntchito gasi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndiye mnyamata amene Stitch Frey wapereka dandaulo, ndipo nkhani zake ndi zingapo. Poyamba pali nkhani ya bungwe loyang'anira zamaluso limene akuti Arts Council. Mukuti bwanji ndi nkhani imeneyi ndipo mudzatani mukadzatenga boma? Zikomo. Tinanena koyambirira kuja kuti achinyamata tiaone magawo atatu, ena ofuna ntchito, ena afuna mabizinesi yawo, komanso gulu lina la anthu amene ali ndi maluso apaderadera, mdalitso wapadera ochokera kwa Mulungu. Ifeyo ku manifesto yathu gawo limeneli tinalikanso kumbali ya zokopa alendo, kuti maiko mwanza athu tikapita timaona maluso ngati amene wanthu zosemasema kaya zoyimbayimba amazipititsa patsogolo osangoyamikira luso lokhalo komanso kugwiritsa ntchito kumakopa alendo mwapaderadera kuti tipititse patsogolo ntchito maluso amenewa, kaya ndi anthu anzathu oyimba, kaya ndi anzathu azamasewero, kaya ndi anzathu azolembalemba, kaya ndiwo amene amadziwa kufotokozera mbiri za dziko. Onsewa tisawataye, ndi gawo lalikulu la dziko lathu, ndipo chifukwa ambiri wanga chinyamata tiapatse kuthekera atengepo mbali pobweretsa chuma cha dziko lino kudzera mu kukopa alendo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mogwirizana ndi bungwe la Kosoma ndiofuna kuti tidutsepo pa zomwe zilipo pano. Kwakukulu koyamba tivomereze kuti anthu tili ndi mdalitso osiyana, tikatero wathandiza kwache kwa makosana amene wasikuvuta yaye. Kachiwiri atengepo mbali, chifukwa ambiri amene ali ndi maluso ngati amenewa ndi achinyamata. Tinanena kale kuti chiwerengero chambiri cha anthu mdziko muno akuchepera zaka 34, ndi akatengapo mbali popanga ziganizo ma decision amene akukhudzana ndi maluso awo, ndiye kuti tankirankhira sitikungobwebweta kumanena kuti anthu ati athandiza, koma iwowo akutengapo nawo mbali poonetsetsa kuti lamulo limene lilipolo likugwiritsidwa ntchito moyenerera. Zikomo kwambiri. We'll now move on to our closing question for the 2019 presidential debate, and the question is, as a Malawi leader, how would you unify the country and ensure a conducive working environment for the opposition, civil society organizations, business communities, and other vital stakeholders? We will begin with Dr. Chilima. 2 minutes. Can I just ask, are we going to close again, or this is closing? No, this is your closing. That's why I'm giving you 2 minutes. So no more speaking. Thank you. Yes, please. Poyambirira nchifukwa kuja timayamba timanena kuti dziko likuti liyende bwino ndilofuna kuti ena asamaone ngati la kunyumba kwawo, kuti latonse anthufe. Ndiye kulilungamitsa kuti anthu tigwirizane ndisosavuta tikakhala kuti anthu siyena akumadziona ngati mashareholder a dzikolo, ena ndi anthu wamba, koma tonsefe tionane kuti ndife mtundu umodzi, ndife anthu a Malawi. Zotheka ndithu zimayambira kwa atsogoleri. Chachiwiri, dzikoli sila mabanja awiri atatu 4 or 5 latonsenso zina zimene zimalakwika chifukwa anthu amakhala akutsutsa koma amatsutsa mu mtima. Zimenezo nzofunanso kuti zithe zibweretsanso kuyanjana pakati pa mtundu wa Malawi. Mawu anga amene ndifuna ndinene kumapeto ndi awa: tupanga in the presidential debate ndipo yokonzekera zisankho za 2019 pa 21 May. Amene sanabwere ku debate ino upresident sakufuna osakamvotera.
chifandi chipongwe ku mtundu wa Malawi. Amene sanabwere wazichosa yekha pa chisankho sakufuna upresident wa dziko. Ndipo pomalizira chisankho cha pa 21 tili ndi ma choices atatu zili ngati referendum. Poyambirira kubwerera kwa Igupto kumene tidachoka, kapena kukhala mchipululu mmene anthu akulira lero, kapenanso kuwoloka kupita ku Kanani dziko la mkaka ndi uchi. Amene sanabwere upresident sakufuna osakavotera dziko liyambe kuyenda bwino. Zikomo kwambiri.